jotonan coban ci baya faro tini haino hai ang takasa bidu maslam piroka tai chini borok ne bekha bisingo ang jese pojonto chini hani bage hamjak mungte wansung mung achai rimaya sak ang amte he video slam plai mang thanai tai tini ani kwchar mung khasini beri sikli rongni bagai kebama borok ne sausini beri sikli rongni bisingo hamjak mung kore chini beri rongni bisingo dofani bagai tai tirpa hani bagai hamjak mung kore kintu abo bhul chini beri rong bisingo ba hamjak mung tongu even chala rong sapan kebama to bas problem ko ajaga chini beri rong nijino weak ni wansugo nijino chujya ni wansugo tai okong na sanan bagai mature ya ni wansugo hinka ang chini beri rong na sanan musungo okong na sanan ni kuna mature age nine ya ani bo mature age ya happen na okok sai tongu tai baksa anu video re nugo anu baksa job joli jakbaina joli japana ang kuno ngjagya tamne ka ang saimano ta kaitor bo saimano chini o diman sung sanmana ob legal kun illegal ya wanchu kuna de takuk bukuro chung chini hawo tini minority ja chung chini hawo tini buini gulami khaima tongu oboni sai dukho ni koktai tamo chini laibu maro bebang no huija wanchoro na haduli bebang no kobolja obon se dukho ni koktai tamo chini hawo chung tini chini kogna pogui buini kogna masawo chin kiching chini Tripura community ni bisingo rangkhol chakma mok borba sing kok sana thangang ke chung ni jini kok na ma sa kare third language na ma sai thango jita borongni aboni chin state ni first language je jaga buini state of buini je borok tongnai je abor je jaga na mane aron bhumiputra rongni no kok first language ngo kinu chini hawo ke chung aron bhumiputra mane yagolo pojonto chini language first language ya abo pukun problem abo simi problem ya tebe ko problem tongo tai abonor jotono bosai manu tai sini state rajprasad to nai di sini rajani o jente place mungno abono selai jagai tabo ta state museum se jak tongsu ta bini beskango bhagat ta kamabun khudiram bosu borongni statue ro se jak tong Rabindranath Tagore Swami Vivekananda je bororoni chini state be kono lena dena sikre je bororoni state me mungsa pan khaya borongni statue chini state ok bangma kintu sini rajani statue ekta pan kare kaisa pan kare sini rajani statue tai tabok taklai sarkar change thabar sawo tam khaine development nai nangya chinga development tang khaine chinga development ni bagi Tripura land sanmana pogita thani chung Tripura land sinang chung development nangja chung mungsa nangya chung chin Tripura land ma hangke chinor development chinia state dinte mukhyamantri nai bon chung development on chin bor rokhe tam state no chalok mai haita chini nijini state chini nijini o hano se borok order to segin na kha chinor bor tab majority po tab chung chini jaga no nijini jaga no chung sani ma tong abo se bor bosono riyati tu tai se tai to taka se to teb joli janai ko borok sini state of haise bor nijina niji bhumiputra ni sawo tai chini state ni bor rona rukhlai tong tabo barbani borok baranmani phayo hme nor sojja dakhai na okok no agoli pori tonai bri ro saimano no 10 by to thalai mane 10 no friends bama tong ani bo 10 dol ka bama tong কিন্তু abani means ami ade sin borona poi thanan sini dofaro je dukha kosto khai to man je sin logi engi tong man abani sin poi thanan borok nung saimi jotono saimano wansa rong kha pahari bangali bhai sujuk paile kattalai amte tai borona kiti kogo ta kobel jadi ta thokai jadi boro bai angbu 10 bai tongo ang saimano borona thik keno tai angor borok hisebe borok bai nasle lainan kongno saya angor sini dofana mathang nani kogna sao Tripura land keb no bothaya Tripura land hazar Tiprasa dofana mathang nan bagasi ta abukun chaya samongya to please nijini dofana nijini ostityo no rokha khaina ni bagi joto no haibai di yak rom layan sini state ni jot sini Tripura hani jot buri ro sini phan no manju layan chung sini khorang na asake kotor khainai sara bharat barsh lilagai tongtu ang कुनो कोतर saya अब कुबिनो तम नहीं के इरादे नेक और पक्की हो तो पूरे कायनात भी उसे नहीं रोक सकता ब्रीरो जो तो जैजा का जगह वो आगे पुरु इंग्रेज रोक शासन खाई आगे देश पराधीन तो मना आज जो तो
jagawo no chini buri rok jing hai buri rok no abon against basawi boroni desh no satin thaka tabok example sana thang ke maharani lakshmi paina nagi bo khorok sana buri ajorawo bo khorok sana buri asa ingres ko boroni biruthe bo khorang ti saka bo buri ni baga bo bibe ko tam satako ba thaipa no bo har mani liya jing ba amti hainang na no tam ning ke tabok juk chen jing kha tab chini ro buri tabok chin buri rong biski bisingo agini sak eba phantong teba buddhi tong ni jeno ni to weak ni ta wan su di ako so physically weak ing mano kintu sini khor sing physically weak ing phano chin hani ba ya hamjak ma chino rak kapang sing hamjak mong bai koplo chin hano sing kep na phan ri ya sing aban ba thei pan thangtong sing chin hani ba thina ni gosiu tai ang no ko khana musungo যদি ওরা ম্যাচুরিং এনে কক সারা থাঙ্গাকে জেপুরু চিন বরির খরকসা চালানো হামজাগো তে বাপুর ইয়াক রাও আপুরু ব ম্যাচুরিং গা জেপুরু ব বাইক কাছে গুরুগো আপুরু ব ম্যাচুরিয়া জেপুরু ব অর্কেস্ট্রা নাইনা হনে নকনি খারি থাঙ্গো আপুরু ব ম্যাচুরিয়া আপুরু বন বিন বুমা বুফানো কিরিয়া কারে বিন বুমা বুফানো মখাং সসাও জাংনো আবো wansiya kari bo thangman hungke tini dofani abo hazar dofani te nijini hospital ro ka khanan bai te tangai ukulo usluno ro bestang ago bai jung jot to bri rong thansang nang nang sudu chara rong ni than bai sim ainga hospital tabo bri rong ni than bo nango tai ang jot to boro no koina musungo nok nogo buku